Me llamo Aradak, el flautista de los tres dedos, y esta es mi historia. Pulgoso, ven, vamos. ¡Espera! ¡Necesitamos quitarle los calcetines al payaso! ¡Hey, esperen! ¡No es gracioso! Aún lo recuerdo como si fuera ayer. Estábamos juntos mi amigo y yo. Nos conocíamos de toda la vida, cuando hacíamos travesuras en el circo. Éramos como pan y mantequilla. Donde estaba uno, estaba el otro. Pero los años pasaron fugazmente. ¡Ay, calla esa cosa! Ni siquiera suena bien, Aradak. Mi hermano, es la melodía del caminante, una exquisita pieza que seguro cualquier flautista envidiaría. ¿Será porque eres el único flautista? Si quieres te enseño, así serás el segundo. ¡Puh! ¡Qué asco! Está llena de baba. Así no se agarra, tonto. Nuestras tardes juntos eran inolvidables. Pero eso cambió la noche que nos aventuramos a la tumba de los horrores. Todo había sido planeado de costumbre por mi compañero Pulgoso. Él era amigo de lo ajeno, y su habilidad y astucia era de envidiar. El circo había llegado al reino de los nobles y ya teníamos una buena temporada allí trabajando juntos. 3 semanas llenas. Entonces mi buen amigo Pulgoso llegó con la noticia. Era la primera vez que escuché algo así. ¿Sabes? Oí de un lugar llamado la tumba de los horrores. Según oí, es la tumba de un viejo mago loco que quiso vencer a la muerte. Los rumores dicen que en su interior está llena de tesoros. ¿Qué dices, Aradak? ¿Vamos a echarle un vistazo? Me parece buena idea. La verdad estoy aburrido en este pueblo. Nunca pasa nada. Y te confieso que jamás he visto por dentro la tumba de un mago, Pulgoso. Le dije a Pulgoso lo que me parecía aquella idea, sin saber que en ese viaje cambiaría mi destino para siempre. Así que esa noche, en cuanto terminó la función, nos encaminamos Pulgoso y yo a la famosa tumba de los horrores. Fueron 2 días de caminata donde el clima parecía advertirnos que era mala idea. Pero la estupidez juvenil nos impidió ver las señales. Vaya, vaya, forasteros perdidos. Sí. Sí, muchos días sin comer. Ya era hora de que se aparecieran 2 par de imbéciles. Uno para cada uno. Parece que nos metimos en problemas. Ante todo la amistad, soy Aradak, el flautista. ¡Ey! Sí, me llaman Pulgoso. Bueno, así me puso Aradak. En realidad solo soy un viejo Mowling que fue abandonado a su suerte. Yo solo veo un mugroso y flacucho gato de 2 patas. Un medio orco y un gato enano y flaco con tremendas mochilas hacia las montañas. Bueno, ¿por qué no un poco de cortesía para nuestros bocadillos? Soy Zully, de la tribu Garrapata, y él es Esmu, mi novio, por así decirlo. Sí, es el último que quedaba, no me juzguen. Bueno, yo solo veo un par de perros sarnosos que ni siquiera saben coordinarse. Espera, Pulgoso. Solo tratan de ser amables por primera vez en sus vidas. Hagamos algo. Si adivinan esta melodía, nos comen. Si no, se irán con hambre. Sí.
Sí. No, definitivamente no. No estamos para juegos, Esmu. Necesitamos comer. ¿Sabes cuántas miserables días han pasado? Espera, escucha. De ninguna manera. No voy a permitir que se salgan estos ingratos con la suya. Ya se me hace agua en la boca. Mira. ¿Qué? Ya se fueron. No los dejes escapar, tonto. Después de escaparnos de los dos supuestos depredadores rufianes, fuimos llegando a un lugar que parecía las ruinas de un antiguo campo de batalla. El olor a muerte y desolación nos advertían que no era buena idea. Pero pudo más la terquedad y el espíritu de aventuras que el poco sentido común que teníamos. Encontramos la tumba. Era una derruida torre llena de chismes mágicos, libros Ups, lo siento. y uno que otro frasco roto. Todo el lugar se extendía hacia la mazmorra que tardamos otro día en explorar, y en donde su suelo estaba lleno de huesos y esqueletos desarticulados. Al fondo encontramos la tumba, un sarcófago de piedra. Vamos, Pulgoso, ayúdame a abrirlo. Nos tardamos varias horas en destaparla. En su interior, un cuerpo putrefacto y maloliente, con carne seca que apenas cubría unos viejos huesos, y unas hebras de pelo que aparecían en la cabeza, cubierto con unos andrajos sucios. La verdad no parecía un poderoso mago, hasta que vi en su pecho una luz brillar. Era el colgante más hermoso que había visto, un círculo dorado, y en el centro una gema opaca, roja. Hoy en día, cuando el frío hace que me duelan los dedos, aún no entiendo qué me llevó a querer tomar ese medallón maldito. Vámonos, Aradak. Ya vimos lo que queríamos, vámonos. Voy a llevarme el medallón, lo podemos vender y obtener un buen botín. Tontamente, metí mis manos al sarcófago. Tomé el medallón maldito entre mis manos y lentamente lo levanté y lo empecé a sacar de la cabeza del mago podrido. Pero cuando mis manos pasaron cerca de la boca del bicho, de repente sus ojos se abrieron y de un mordisco atrapó mi mano. Sentí como hundía sus dientes podridos en mi piel y destrozaba mis dedos, mientras mi sangre brotaba de mis manos y caía por su boca mojando la gema roja en el medallón. Vi como el cuerpo putrefacto volvió a la vida, o algo parecido, porque no estaba ni vivo ni muerto, estaba justo en la mitad. Se incorporó lentamente y con un brillo en sus cadavéricos ojos me arrojó lejos de él con una sola mano, mientras que con su grave y podrida voz: ¡Ladrones! Luego, en la oscuridad de la sala, el grito de ladrones se multiplicó y nuestra sorpresa fue escandalosa al ver que los esqueletos se estaban levantando y nos perseguían. Debo reconocer que sentí miedo, mucho miedo, y corrí. No tan rápido, Aradak. Ya no puedo más. Vamos, deprisa. No hay salida. Levántense, hijos de la perdición, y castiguen a los intrusos. ¡Cuidado! ¡Ayúdame! ¡Llévame a tu espalda! ¡Aradak! Los muertos ahogarán sus gritos. Contemplen el necro reino del mago maldito.
Pulgoso y yo corrimos a toda velocidad, que nos permitía la oscuridad y nuestro temor. Corrí mucho hasta perder la noción del tiempo. En un momento dejé de escuchar a Pulgoso y sus gritos. Como pude salí de la mazmorra y deambulé por los bosques intentando llegar a casa. Cuando llegué al circo, ya estaban levantando la carpa para irse, pues había una alerta de muertos vivientes que estaban asolando la región. De Pulgoso nunca supe más. En el circo ya nos daban por muertos, pues para lo que nosotros fueron 3 días de aventura, habían sido casi 2 semanas para la gente del circo. ¿Arada? ¿Eres tú? Palpi, He estado preocupada por mi hermano. Me dijo que partiría un viaje contigo. ¿Dónde está? tu hermano. Todos en el pueblo los creían muertos. Gracias a la madre bosque que están bien. Tu hermano se tuvo que ir. ¿Ir? No lo entiendo. ¿Cómo que se tuvo que ir? ¿A dónde? Aradak, ¿dónde está mi hermano? Se fue a salvar a todos. Palpi era su única hermana. Me pidió que les explicara dónde estaba, y la verdad tuve miedo. Y entonces inventé una historia de cómo valientemente se sacrificó para que yo pudiera salir y avisarles a todos. Pero la verdad, ni yo mismo creí esa historia. Sé que ellos me culpan de la muerte de Pulgoso, pero lo peor de todo es que yo sé que fue mi culpa. Oh, qué triste historia, colega. Había empezado bien. Lo fue. Eran momentos increíbles. El temor me cegó por completo. Es por eso que no pienso repetir la historia por segunda vez. No volveré a huir del peligro. Lamento oír eso. Ahora que tienes 3 dedos, supongo que ni siquiera puedes tocar bien. Lo hago con dificultad. El seguir tocando la flauta me hace ver que toda la vida se puede seguir viviendo con dificultad, pero es posible.